Sans ardeur ni odeur, source de tous les possibles, elle est la plus grande richesse chez soi. Reçoit ce musical qui sort son vent, elle facilite l'exploration, elle encourage le voyage, elle aide la fleur, et fait même apparaître l'énergie. Bien qu'elle tombe du ciel, elle n'est jamais acquise et requiert toute notre attention. De quelles ressources parle-t-on? De l'eau, bien sûr. 3 atomes seulement pour créer le vivant. Vous êtes invités à plonger le pied dans une éphémère histoire.
Titanic. À sombrer. On est dans l'eau. Titanic, on va mettre. Attention l'iceberg.
On va y voir le jour.
C'est quoi ça fait dans l'eau?